K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Sa' li honal a'an eb' li xtzolom ke'nach'ok rik'in li Jesus ut ke'xye re: Ani pe' li q'axal nim xwankil sa' li xnimajwal wankilal li choxa? Li Jesus kixb'oq jun li ch'ina al, kixk'e sa' xyiheb' ut kixye: Relik chi yaal ninye eere: wi ink'a' teejal eena'leb' ut wi ink'a' jo'kaqex li kok'al, ink'a' tex'ok sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Jo'kan utan, ani tixkub'si rib' jo' li ch'ina'al a'in, a'an li q'axal nim xwankil sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Ani taak'uluq re junaq ch'ina'al jo' a'in sa' ink'ab'a', laa'in tinxk'ul. Chek'ehaq reetal, meetz'eqtaana junaq reheb' li kok' a'in, xb'aan naq ninye eere naq eb' li x'ánjel sa' choxa junelik neke'ril ru linchoxahil Yuwa'. Raatin li Qaawa'. Qachaab'il ánjel, b'eresihomaq we, ilomaq we chi q'eq jo'wi' chi kutan. Laawochb'eenaq xb'aan usilal.